Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi. Mwanchumu ligerelia bwegata seni Ndizi TV waire buyande onsia sogereta kubago kubwatimiro bilio yaito kurwakete gwekira chinga kibune chicharagira chinsa isato chiabono botuko tokomera na ime manye Jumatatu asoko kumanya amange ngatogendera kubatu kwarigane kurwa semesa yaito yama yakubwatira na munabariki baito bamangana gati ali to kwarigane tyo mwanchumu ligerelia omo basukano omo tindi gose omo basukano maneno nyareko bago kweneki wachideka chinga chinyareko bachigweta ase chiro ya embassy barabara ya manegata sene Ndizi TV omo basukano yo libonyalira ko bago gochibwatania chipiga pigi ibere ase epiga piga yamo iyo nyarako bago tuma eyende yo ekagire kubugoria amarono musibati yomo ase gose chinga kibanya nyimbo bono bare ko babako baminyokia amonyene amarwa yo amona epiga pigi na mange togenda tokobato kwariganire kuri litanga npitika to kwariganire go sete katonyore ali to kwariganire century wing nali egazio konjigari mabigikale kubukante tukadegasa nanyore bago bikangita bondo tiriko nyala gutara musacho yo mokobolia bokonyi bobo bwenie magega yo gwatana no amone amate ya sege kabono kurwase wode bogia kumuime constituency ya Bonchari that undermines and cannibalizes the United Nations systems at the expense of progress in humanity's collective journey to the future of our aspirations is totally unacceptable. Murai bwense gukwanera igoro yo kugendera gutigwa magiga gwechinse chirichigenderete ko bachiko egendereria sege ikarake baba gwechinse kikegenderete asensemo ya New York. For permission. Our duty is to notify them, and they are supposed to provide us with security. And this is a confirmation that we notified them on 19th September 2024. I want to say this: you will not suppress the rights of dons in this country. Chitiaga sinecha kimogotorutera nabo igonto bamanyete igoro yo korobekana kweli tukoria rero ni gaba igeria kurwasa chu university banyareko bakomochia abanyanyimbo. Ayomanande amango mwanchomo ligerelia tukokorigania nyareko bogosanga mnaindwa senchira yobo ikiranu inyora boigo wetara semitanda yote ya Facebook na boko ya bwati ya Ndizi TV News Digital wetara YouTube Ndizi TV News na website ya www.ndizitv.net nsemo ya kabere kwene kiangana gena tukoboga gochera wetara somonwa webanyere liga koro kwa Lydia Moses Saramo manyi to wetara monera kwene kebona chibichamlelo kichago chera senchira yobo ikiranu lianengoro kwa Josephat Amisi na ko aliganzira ko batogosanga mna ikuru chakano goikira omwali manya Jumatatu chinsesa tochebona botuko nigotoko ya chaka ko bwatakana no mobaso kana omotindi webara hunyareko bago kwene kigwa ase chiro ya embassy korengana na kirori ni gobono ya nyali kana osiatebekanire ni go epiga pigi eyemo yeimogetie amarwa muno musibati yomo inyarako bage ko minyoki wamo nabanyanyimbo chikakibono yale ko bage kogendi wase chimbero chaigoro nonyana bo ni go epiga pigi yanyarako bage gotuma epiga pigi nde yumana boda boda oyomo oyogo korobonchore bwaye ase echire yo ya embassy batato abo nigo batigerwa chinkoma ase bagenda takoba bakurwanira obogima bwabo ase enyagitari eyemo imeya obogatagati obo mochyo bosongo muliki oito Vincent Onyanja
Nwagete ekambi hase echiro eyo ya embassy goseseme ya embassy agenda tokobaga korotota oroboti uru Vincent Onyancha nara yagendrete kurasa seseme yo ya embassy asemera go bebono Morata moja ayi muswate ya maika asa iguru amokuate Morata moja wewe tipiri tinda mnabachiwaka nongora asiranga asimunta ana takwatso ayo mari ne n'umuwasakano berego koneki wa asemar goba yabona nshinseme chiga chimbasi hase onyara kubateranya chimbere gato kana buna hipigipige yamo yari kurwa chinsemo chiabo songo yamo gitu musibati yamo okaguro kwatya una nege mugeti amajoko jogo tindia yona gatebekana ni gabwa tamaru wase pigipige yom bigo bone pigipige nyara gusibyo boroso maiga yuko tume pigipige yamo kuri chinseme chiga chimbasi yo gatebekana ere yumo na boda boda yamo omanyakane tebuna Anthony maina bone gatebekana maiga yuko mnyokiwo ose pigipige yamo temarwa niba yarenge ko myikigo n'abanyambo akero yavuye boroso n'abanyara kutume pigipigende nagotigera batatago cinko macintinde umuswato lenga se pigipige watamaroni gobona mnyakigo nyagetari kise cicingana bifaro sipto etorokere bona wana boda boda obonsi babere uyore kurundiye pigipige batebana imuge temarwa yaranyara ko mnyakigo asi nyagetari ya kise cicingana bifaro sipto nabo mwana boda boda mo kurense me yemba sipo igonyara kubatira ni basomboska nojo igonere anyara ko mnyakigo asi nyagetari ya kise cicingana bifaro sipto kuripatira Ndizi TV koro chenseme chiga chimba semeje kaunti ya Kisii utarani nchenkuru kwa Vincent Onyancha. Biamno moriki oito Vincent Onyancha sogo to manyali agendrete ase ensemo eyo ya embassy kukunyura tu no mobaso kano bwebara binyara ko bago guchibwaterania chipigipigi ibere ko bwatakana ne pigipigi ya moheye kagere ko imokia amarona boigo amariogo yogo tindi yale ko bage ko minyokiwa amona abanyanyimba se bali banyara chingoma nigo bagenda to ko bakuranira bugima bwabo asenya gitari ya Kisii Teaching and Referral chinga kiroboti urumwa nchumu ligireria Ranyara ko ikirana senchire bo ikiranu hochia chi tukoliangyo nyara ko batoko sanga munai nara yanyara ko ba kwenekwa ase omobasukano oyo nyara ko ba kwenekwa mbara ko ba yabono ase ensemo eyo ya embassy Tori gereri hali agenda tukaba kolekana chinsemo ni gobono omosachoyomo we miaka ya igatwa serieta Danvas Mugire kurwase sublocation ya Bunyando imeye ward ya Bugiaku mu imeye bunga ya Bonchari ayeso kirena kobolia abantu bali bwatokogani kuyabanyare ko bagwesoke na kumubwatisia ndanyare ko bawikera eganga ya ye yokonyora obobwene kolengana ntera nigo atebire yamate yae yanyara ko bage ko mubwato kana boigo egwetana na gosego go kumubeka asbanyara ko bakomoira na komotiga ase ensemo eyemo imeya ewoda ya nyakoe asbanyara ko bakomokomboera enyomba nabugo kumwakanira enyomba eyo ase omwaka oyomo bono nigo hagenda tukobagwetera amakonwa seboigo abasani bagenda tukobaba komosira kolengana nera ntiganyarete koba gakole marachi gakibono hanyarete koba gago saganwa amo nababegwa ase omwaka w'ikirubere na 15 na ibere nyima yenga kigosi kinga kyarenge ko baga kugenda ase emirimo yaye ime county ya Nakuru kolengana nera nigo hagenda tukobagwetera makongo asibo no habwate ogosemerenga abasani abaya nabigo abairi na abamatemanyara ko bagwesoke banyara ko bakomusira nyara ko bakwenyorera obubwene buna gutomanya Dipon Asanya Kaki nale ko saba yo bwato kuboyu wete Saudi angonye ekenekerero kyobokonyi korwa Danvas Mugire uyuro muiborwa bwe sublocation ya Bunyando iyo gutuka imeje bunga ya Bonchari usangane gataseni Ndizi TV ni gakwerera omuchakano bwokolemara kwaye na medna kuru nale igazio konjigari mabiyikale kubukante tukadegase nanyore bago bikangita bonde tiriko nyala gutara chitude chimwaro na ndiko kangnyole tine juma bangagite kanga kubuse kurabu nange ngitari tima ite memory gase kakole wike mangamya ko chago kwa
kana na para police told boja nyakote butu akonyortu dai ubete sabto kwembuto kwenya kitali beti kona kuru maega yogoika asatari kwenyara abana bamwabo omonginoye nabo igoma mumwabo nigo bairete gitambo kino gyokumwatana nako bare nabarabwo bone kiro mugungu ikuna na chakitali kwimbukande nyomba kasita yo na butiru akabwata agatamana abana babiri jetwanya kuhosa na barabupi otatiga bona matimeti muna bagambe timbali gocha gondora na bakabona bakubwate amagana mama mbanya gocha bona mama chitaka lutanda kiratali konga pakachirana chigonjangira changindagira nali gukwana nagati y'abasamaria ime ya Nyamataro niga rete tuga na ngina aja kumubeka gaiga naba kanete chibesa somwa komugima kuru mutenyosta gobere ne tuga metienyi ene urwa bungina naba borete bakabono iga twago manyanga kia chiete agoteba ng'omwana oe tutigo mokoyo nyo gukwotiga chiaku korengana n'obugima bw'oburemeru omusacho yoiga amenyerete nigo abasamaria babeire bakumusira ase bakunyara gonde umuna biashara iga Nyamataro astoko na okoro bonchuryo bokoboke ngakie yamo na botu anyorete nga umungwana oretrwa iga obekirwa se nyombera iga okoro kumogire naenda kuna gutukira jisturi aikaranstaro tokaireka komorora twaza konyoranga nigare uyubuko gania tari konyara gutara tari konyara gutenena igagusukira jisturi mungwando yumugire twaje tukanyora karaiga ono tukaba toko mugolia gotema mumwa makombora tega igamenyo ekintanya kumutumira kintu nonye kwenda achandu ntoko garaki toko makonyo chio kegera juta konya kwenda ni studio chbakarugorali abeko begas bono nigo baruro kubolyo guchese serikali abarai nabo igo abasamaria banyare komokonya anyare konyora okugweniwa elio anyare kuirana asemiremo yae yo kwirigeria yakera rituko simbaratu sugete saudi gagyutarwa njongo nyigagi one na tuwe kubolinga abantu baminto abali morakunwe chinkoro cheino nabo moro mu muroyo ndi mumanyo kubania bwate ugwete diogit bosondoje gagi mongonye mbwene kwanza gintekene mbwene na mongwe kodegas ukiko ripoteria egetaseni kia unambeye Mukiandizi TV kurwa somu chunyo Mataro uyu kutoka imeye bunge ya kitutu cha Sauti imeye kaunti ya Kisii ilitira nenkuru kwa Dipon asanya ngana yokondo kia kigima onye ngina mugira maene pyu mutigete guna gotebanga onye no gukwotiga kwe ningana yogo ichana kigima no gosemeria buna mugire ntachikonyara koba gakonyora chinchira haranyare koba gakwegenderia subugima bwaye gwetera ase okonyora obogwenia imeye bunge ya Nyaribari chache nigo yabire omweso guchiase ya mate ya mukuru asikanyorokirianyi gegotoka ime ward ya Kiogoro neye magiga yo musamario muyagweso kenagoa kana ebile ye enkendu wetania chiribu emia yemo kurengana na abamate abo nigo batebiro mwanchu banyaleko bagutigara sengendu wetani mutinyo yomo asakonyora banyaleko bakuborwa enchera baranyaleko bakoikirania ekerengo gie chibese cyo ganeire bono nigo osamario muya aselieta okengo nyambane hanyara kobaga gwesokia nago kana ebili iyo hiyerera bamate abwoko nyara koba kumurusia umwanchobo asengendo na boigo konyara koba gochaka kwarigania umuyega bwoko mwenia hoyora nyara koba wikanirwa litkolyange buna gutumanya muri kito Mildred Mumanyi magega yo gucandika asegeka kyomotenye oyomo na gwetanya asokoborwa enibo yo komorusia omwanchobo asengendu ya Kisii Teaching and Referral
kubwatikana ne bili eyo yabete nyinge eyirete barobugo sinyogwakana ni gobono amateyemo kurwa irianyi ime ya Kiogoro yanyorire omwese asomosamalia umuya aselieta Okengo Nyambane wasanania na kurbarwera chibesechio asebono baikia omwanchobo asengeyo komwenia abo angyo asebono bakire mbuyamono yamono mugambi uyu itu uturusiria sako mugaki twaminyogete tukaminyoka tutari kurara biyamono gaki umugambi uyu kengu gaki biyamono tiganya samo seseni ntuwa igure biya naendera nene so yo minto kengo ebinta akorire igakorie mna abaga ikumba ya gukora naende sama biraye ntuwa tukumosabira se kinyoreke kia irianyi utamba nyasamo seseni bachandika sana lakini nyasawe itono yobo kumya otokoleira manene amangana manene wetera so mugambi ito Okengo Nyambane tokoira ringambi yamono imbuyamono ta ntwakuboleti ogatokonya twanyorero musamaria nyasa moretire konye twaterire kegima lakini nyasa agakorege konekia yo musamaria agaeta buno musamaria uri oete tari akanyora so muntu uri itetu akamokonya akamunyenya gitari no Okengo na baete taiga nera akora egekone kerige tari gocha kunyarikana ni gobono banyarire koerera emechando babiri bagwetera engaki bakugania obokonyi gwetera ase chiabisi ao abagambia banene konye twasoiro ojo bisi cyabo batungaine toiko bataseria bono konye twatangangire lakini nyasaye akaigoro murango aye ndoeta chobisi ao akurigyo bokonya saba isimiwa kolere bokonyi mtobonyoreti lakini asengencho yo Okengo Nyambane otokonyire wetera obokonyi bwaye Okengo niganyara kurwa chishiringi chiribu emia emo na 30 ase chianyara kubakonya kegima birigo yarenge 1123,550 mbari nayo ebiri ya mocheri yarengo ekero mubero bataye tu tigari tororo nandi konye yatirire ngare nanga kono mugambi agantebi aina arongo kora within today ibuna naru etaiga na korendo nka 30 minutes ntaraika bosongo nkonyora esimiegocha bono gento keroro ira na gochi muchoria batai bapulipe mambarusio moncho bari asenkendu nona ire netegocha chibesa na bantu merete 130,000 ni gobono abanyakinyora abo balia eira yogocha kumubwatesi Okengo ase oborai bonde bwensi araganie ase boigo bagania agendre no moyo yubo gwancha ase boigo bateba egati yalia abeire gakubakonya ase ensemeyo bibiro bieto okatoruserio mumura omyanya gitari bwangwega ngwamurendaka rero ikamna tugukwana irianyi mata ari umusikinare konyoro kwamire matepi twaligirio bakonyi kurubura yano asio yakore yasinyira kirero iga nyasa na tororokanira nkwamwigika enderete gotebia abantu bakongo kiagera yakora chencherende yonse naintu ntogokonye ebyonsi gwakorire wakonyo mumurori bwe bigibigi nande no gweta abande mbaro baumiete kabisa bare chinyagitaria batarakonyeka naro barore bakonye atore megago kende yonse kirioraku oraborio manene tugwakira ngambi yamona asinge no atore megago kurubono mpaka litukuri gocha kwano simba atebe mbiyamono ase ibi byonsi koranja gotokonye kiyo gotokonya ntunto kobukana lakini twatebire utamba junction twatebire nga umugambi nerekere gento kuripotelia egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Mumanyi Biamono maliki oito Mildred Mumanyi helinde tunyara kwa tukurigelia nyare kwa kolekana isko yorogongo rwagusi nigomora ibwense Daktari William Ruto nyare kwa baga kubulia obomo bwechi sebonyare kwa babo kubaterana na gusira chinse kiresara nyara kwa bachi kokorabia asensemo ya uchumi okwana litko lero magega yogo ikirana omo yega hinyara kwa bokoleta amo ababwatani chinse ba obomo bwechinse oyo omo yego yogenderete imense United States of America as a city ya New York ni goboigo Ruto nyare kwa baga koene kiabuna ni go omo chando omanene ogenda takobago kuchibwata chinsa nechorogongorwa Africa gati yabo esegi yokorwa na amono gonchoreria kwelire buna gutomanya muri kwito job mangi
Omorai wense Dr. William Ruto nigabaga wikirana egeikaro gya United Nations General Assembly egeikaro kyariganiri ase omochi o New York ense ya America. Today, hundreds of millions of people are besieged by anxiety about their present and future security, dignity, and prospects of well-being. Asege karo abagawikirana noyo kwamereria ekerogo kyobonya kerogo bworogongo rwa Afrika Raila Odinga omwaziri otenenerete amangana arengete chinse chisiko naboigo omonene bwa waziri Musalia Mudavadi egachi abarayibande kurwa ase serikali yaye kagosanga n'ababwatani babawikirana kurwa se chinse ao nigabaga kwemurunganiria enchera chinse chiritaraba chikogendera unachiabere chiko chigwa maega chinga ki emeroberio ao agendrete yamagenderero. A status quo that undermines and cannibalizes the United Nations systems at the expense of progress in humanity's collective journey to the future of our aspirations is totally unacceptable. The existence of this inimical clique of geopolitical formations defies the fundamental values and principles of the UN system, and its operations have led to alienation, mistrust, insecurity, and exclusion of and among peoples, nations, regions, and continents. Gatia mangana boigo abagago ichanera nogo chigo maega chinga ki emeroberio endrache kobe kwa yokoruania ogonchereria kwerire na boigo okwegwa amakabesa asenchira etari eya obwasioku. No meaningful climate action or development can take place in conditions of financial distress. According to IMF data, as of last month, 10 low-income countries were already in debt distress. The 3.3 billion people in these countries are trapped in a vicious circle of emergency responses, reconstruction, and recovery from more frequent climate shocks, which diverts resources away from both development and climate action, and sucking vulnerable countries into a downward spiral of debt and environmental stress. Nabaga okwanera emeroberio ensi ya Kenya ebegete asokorwania owonchereria kwelire wetera asekerenga eserikali yaye ebegete asogosimekwa kwemete chibilioni 15. Interventions arising out of the Nairobi Declaration is the establishment of a global public climate financing mechanism funded through a global carbon tax on trade in fossil fuels, as well as an emissions levy on aviation and maritime transport, including the option of a global financial transactions tax in order to make available dedicated, affordable, and accessible capital for green investments at scale. No better returns anywhere than the tremendous investment opportunity in Africa's potential. Such investment would drive green growth, creating jobs and wealth, while decarbonizing global production. Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Biamono muliki oito Job Mangi togos kamo tweni gobono asentunda ende omokonyi bumura yibwense enyolire ase akongu kegima neye magega ya omo seneta bwe county ya Tana River Danson Mungatana naleko bakobeka botwe omo swada yora chikoba gogo kwanera igoro yechimbwa na bigo ebikora bya bongo igabya omokonyi bumura yibwense korengana na Mungatana nigo ate bire nigo omura yibwense rigadi gashagwa rokanirega ko bwatuka chingwana hecho chirengete ko babagana aba Kenya abuyokoreta obwamate obubebwa obugesaku abikinga kyecho nigo atebire gashagwa nyalekoba gakoye chaya abisi yomora yibwense umuswado yese ko bagogo sukigwa moto nigo rachikoba go kwenekia buna chimbwa chia ye gashagwa chenyerekoba chiko kwanerwa bosyo bwebunge Senate. Deputy President of the Republic of Kenya has been conducting himself as if he belongs to only one region of the Republic of Kenya, to the exclusion
of other regions of the Republic of Kenya to the exclusion of other counties such as Tana River County in the Republic of Kenya. So this is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House, give notice of the motion, and debate the censure motion against Togos kamoto chingaki echechonero muliki bwa ekyombe ky'abakoli emeremo imense ya Kenya Francis Atoli nigo nyalire kobaga kumubole mokonyi bumurai bwense nganyale kobaga gosika ekerogo ky'umurai bwense ase atebire bonsi babire nigo banyate kobago chorwa ase ebirogo ao gokwana haya chingaki bono nyale kobago kwana ne chinyomba cyoburalia Atoli nigo anyale kobaga kumumochia gashagwa sekalia nyale kobaga kolengania ekerogo kyaye kyomokonyi bumurai kolengana amonekelia ekyo oburai bwense nigo anyale kobaga kumubole nyale kobaga kweni nyale kobaga Toma na gwikirania emerobelio yechinsemo chiria chobokoreri anyale koba gakwegwa nero muraibu Selector William Ruto. Deputy President should be an appointee of the President, not a running mate. Because when he becomes a running mate, he feels he's also a president. President William Samoei Ruto is out of the country and is on top of his car. Now he's the real president, misleading people, misguiding the nation. He must be arrested. Yeah. If it were Kanu government, me I'm Kanu, we would have arrested him in the morning. And taken him to where at one time Amina was taken to. You can't be contradicting government policies, contradicting your own president, contradicting everything. A deputy president is supposed to play fool. He's supposed to be just, not even to be heard unless he has been told you. Togos kamotwe umwanchomori gereria ni gobono na boigo aba MCA habuo babwate oko bwatana amono bomo bwa Kenya Kwanza ise kiama ke UDA kurase county ya Nairobi beso kirie nako bamochia egati ya barai habachorira mona bananchi abanyale koba ebago chakago akasiasa y'umwaka bw'ikirubwe na 2025 kulengana nabaraburi go banyale koba kwenekane myaka ebere yo kamage ya barai yabugochorwa asaba igoba boligwe banyale koba kobeka chinguru chiabo chinyinge ile kwenekane banyale koba bawikeria emerobelio ya magendro We are concerned about the rising political temperatures within Kenya Kwanza and the country. We want one government and urge our senior leaders to work together. We call upon the President and the Deputy President to call the Kenya Kwanza troops to order. Nairobi is very cosmopolitan and need to be handled with care. We bear the brunt as Nairobi when it comes to political instability, notably the 2023 Azimio protests and the 2024 Gen Z protests, where our people lost lives and livelihoods. Ase ewiki ya kabireri tukoria lero nigo omogiro bwa baigeria bechi university na bigo abakori emeremo ase chi university onyara kobago kogenderera se onsemo ya Nairobi nigo ababwatani habo bisa akube byombe ebyo bakori emeremo ase chi university onyara kobago esokia na kogendera amono mogiro oyo maga yabo nigo onyara kobago se omogiro oyo bukorobekana onyara kobago kogosereriwa amona banyanyimbo abanyarakoba bakoba bwatokera chitia gas nigo banyarakoba bakomochia anenense moyoborendi askeri banyarakoba kweneke ngani banyarakoba kwena na oroboti oro ikernu inga nigo bara
chikoba bakogendera amono korobekano ko ichinga kibono baboleti abanyanyimbo ko ba obolendi voiceine na mamincha yaye nigo banyara ko bako tuburania okorobekano ko wetera senchira ya okorubarutera chiti agasi nigo bamuchiriye serikali ne wizara yechisemi asikelia hatabirenga itaranyara ko bakwena nali bagalia bene go tegerera igati yamaganyo hayibagenderete ko bako yeboliye serikali nyere ko bahikobekeraniria. For permission. Our duty is to notify them, and they are supposed to provide us with security. And this is a confirmation that we notified them on 19th September 2024. I want to say this: you will not suppress the rights of dons in this country. You will not. We will not allow you. To allow you to suppress the rights of dons in this country. The freedom you are enjoying, people died for it. And I want to say, as academic staff and university staff, our rights will not be trampled upon. Tell them. I want to make it clear to the CS, Minister of Education, my senior Ogamba, CBAs are not negotiated through letters. I saw a letter circulating in the media purporting that we have reached consensus. How do you expect us? Magega yo omo seneta we county ya Tana River Danson Mugatana kobeka bosio omo swada rachikobaga kwenekia una monchorelio anyare kobaga kweneki wase obo teneneri wechi kanisa nenchera chiranyare koba chikogendia emerobelio yabo nigobono egati yabara ibechi kanisa nekurwa ase kanisa ya Pentecost banyare koba gweso kena komochia ege tambokero ekyo kolengana nabarabo nigo batebiri nenchera eye mwesereka liegende tokobagego sonana amonobo teneneri wechi kanisa nigo baburirie serikali nyara ko bagekoenana obosibole obo ikerano heli chikanisa nyara ko bachikogenderia emerobere yabo yogo sasima. Is unjust to penalize the entire church for the actions of a few individuals. We won't dwell on this matter too much since it is still active in court. We don't want the bill to be amended. We want the bill to be dropped, completely dropped. And we demand the church should be respected. Sio tafadhali, the church must be respected. And I want the government to know, the church can exist without the government, but the government cannot exist without. Victor Sultan Wobangi ensemo ya kabere ye studio nindo chinga nigo eyaliganetie bo ikiranu go toletera emanye chigosori asara chikoba go tumanyengane timu ya Shabana yanya takobe go gosori ase weekend ye na tatebenga yanya takoba ge kwenekarigwa obubwi bwaye nigo bachete makali gose yanya takoba ge kobe kwa chigori togenda leto skare nigo togoso sensemo ya kabere tunyara ko batoko manya haria anyare ko bagakogendera ase eburubo biria ge chigosori. Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yako nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Omwanchumuriria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito echo chirebo syo bwechiro ya Embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Waire vyana indo mwancho muligereria Ndizi TV na rubwansu bwomugusi station yao na mbeyemo endete yo koye tambukango kwaligania ime yemanye chigosori kumanyina aralia ya agendete kokolekana kurwa se chinsemo ritariane Victor Sultan obangi ayemanye chigosori ime yemanye chigosori chinsa isato ni oto chaka kurwa se county Nyamira abwase chigosori chia Nyamira County League chegete omoerio such playoff chukwerwandira libakalio gosoa ase Nyanza Regional League such timu cha Enchoro Kemera All Stars Sparks United FC vega chegete ase geti Giatombe lio kweligalia libagalia benelio gosoa ase ligi yo timu ya Enchoro FC ono na banyalite ko ba abanyankonko which playoff wicho na kwenye libagali gostoa ase chinseme chumurikito Camilas Ongeta na twaregetie robot yoru asenchira yobime nigo betomogo komonene asegeti Giatombe maiga yechi timu chinko yokonyora libagali abene lyokogosoria ase Nyanza Regional League ase ntunda ya Ankyo maiga yoko baba nyankongo which playoffs egati yechi timu echiga amona Enchoro FC Ekerubo Golden Sparks United amona Blue Line. Asama letango kwa Vincent Nyasani chairperson Football Kenya Federation Nyamira County Branch. Roiga tuwabwate Nyamira County 2023-2024 County League Playoffs. As team chirichonsi chia participate as county league from across the zones chia chaga kokole playoff yomo helio so that tonya team to promote to the regional league and successfully to amanye konyora team ya Enchoro Football Club Ekerubo Golden Sparks United na Blue Line chigo pros to the FKF Nyanza Regional League yugo chaka in the next few weeks. Wakwana negeta seni kia Ndizi TV umwara kalia mwanene we timu ya Enchoro FC nigane kiabona nekimino kia dengege tindi kurenda abasari bahe ni gabagwa tobomanyi wekerengo kigoro mono. Ngena head coach ya Enchoro. Safari imekuwa ngumu sile hizi vile kwa hii game, lakini tu kwanza nashukuru players wangu na Mungu kwa kutusaidia kufika hapa. Kupiga hii game si rahisi sababu tumepanda kama leo final tumepatana
Opponent wa kwanza tuliona naye anaipiga tu, lakini sisi tuna apply two tactics alafu tunapiga. Kama hii game so unaona hii ya pili, unajua kumenyesha. Game ya mvua haina mwenyewe. So if unapiga hesabu vile unapata bao. Mimi nimepata bao za mapema nikamalizana na game. Safari haijakuwa ngumu kwangu vile juu nimeshinda game zote, hakuna game nimepigwa. Nilipiga draw 2 nikashinda game zingine zote. So hakuna opponent nimepata nimesema ati amekuwa ngumu kwangu juu nimekuwa unbeaten. So nikapata ile timu ina challenge ndio ningesema ati tize imekuwa ngumu. Boigo omwarakererio yoni gane kyabuno gotabo kwegetia moneni besaine negatie mechando bagwetera bunne timu. Shida moja naweza sema ni finance. Unajua sasa finance hapa mashinani hakuna. Unapata sasa players kunao kuwapata mali anaweza ishi pamoja inakuwa ngumu. So challenge ndio hiyo naweza sema. Players kama ungekuwa na support league watu wanakuwa players wanakuwa mali moja ndio unawapata haraka. Sasa kutrain bado wanachelewa. Unajua game field yetu huko Njoro si mzuri vile. Tasiji kama management ya Legion inaweza kubali ichezwe huko. So inakuwa ngumu kutrain away alafu unakuja kucheza. So kila game tunapata inakaa ni kama tuko away. Komenta nayo omunyakerogo o Kenya Football Federation orosagerwa Nyamira Vincent Nyasani maiga yokana ne biego au ni gwalia ira yogo chia comment biego ebyo ase entunda ya Ankyo. To accord also awards to the other teams which are participating in the league by giving them balls, and we hope that the season is a fair season, and in the new season we are going to do even much more better. Nonyana bo omunyakerogo yo ni gali ira yogo chia kuriya babwatani au nenchereyemo yogo sira chitimu chienkoyo. Kerotoko chokoroba choriobo now we are looking on ways we are going to partner with a few sponsors within the county. We have spoken to a few companies, Chema, Janichai, a few NGOs, and we believe and the county government is coming in, and FKF National Office is partnering with us fully. So we believe that in the new season we are going to do much more better than what we have done in the just ended season. Ginko reporter yegeta seni Kiandezi TV kurwa segeti gya tombe kikegotoka imeye county ya Nyamira letrane ngoro kwa Kamilas Ongeta. Onchimoli yatukana na iyo Nyamira County League tosoe afse ligi ya Kenya Premier League bwase timu ya Nkashabana ya soete ase raundi ya gatatu yechikosori echo cha KPL ase okwenyora chikoli chapo chintangana kegima maiga yokobetereri gwagwanchirana edro chigolbere asibire n'abanyanyimbo Ulinzi maiga ya Ulinzi kobeka igoli yokanike mangana koba ibere asibira chiteka chomolyo na komolina same pamzo molo obobuibwaye ase eligi yo gose ase gosori yo ya gatatu me yeligi yo ya KPL na ligi kuu. Yakin anageresha uzuri, anaileta chini kwa mapema yo. Starboy Odhiambo anaendelea alipoachia msimu juzi, aligeresha Elvis Osoka na mtizama tu, ikapita katikati ya mabeki, anajitafuta, amechelewa. Tegisi Matthew Tegisi nyepesi mno, Datu Akibalusi Juma ameletwa ndani kido. Matthew Tegisi hito rebobu ni tofauti. Nyangwara Masai alileta uzuri, aliperemba tu Matthew Tegisi, alipatia mwelekeo mwafaka. Msimu huu huenda ukawa bora kwake. Iza anaileta tena ndani uzuri kido. Yes! Matthew Tegisi, mvuvi anafurahi. Mkizi amejinyumbua kanyumbuka. Sami Pamsobolo ilileta uzuri na Tariza, good kick. Matthew Tegisi, fantastic header, cool as you like it. Alafu anasema kuna baridi kweli, it's very cold. Kichwa bora zaidi Matthew Tegisi.
ase egosori inde ye ligi ya KPL Posta Rangers nigo babariganetie KCB na gwanchana na goikorwa chigorisato ase ligena liesagero ase egosori yalegetiwe ase egeti ya Thika ime ya county ya Kiambu. Timu ya Rangers nigo yasiretiye libagali ya boli ya bene ase gwanchana na chigori chisato nyuranga timu egoli ntangane kema yegosori yo nigo ya negatikwe Nere Francis Kahiro. Shami mwenye Kibwana cheza uzuri, anaenda kuupaka mafuta mpira ule. Faruk Shikalo kifaidi kona mwenye Kibwana, moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira mfu wa mipira iliyokufa ile dead balls. Shami Mwenye Kibwana Lokalwez jaza langoni huko, ametoka langoni na upangua Faruk Shikalo. Leo Shivachi bado Henry Gaucho kataa. Morris Kevin Okumuchumsi atafanya nini? Kevin Okumuchumsi leta ndani huku, hatari ule ndani, ni yeye tena, he's back. Wanaingia tena Brano Tieno na nafasi ile jaza kule, lakini bado unamambana, ondoa uchafu ule beki yule na kumnyima nafasi Henry Onyango Juma. Aliweza kujiunga na timu ya Talanta, wamepoteza mali, ameanguka mwenyewe Morris Owino Father. Anasasa Felix Oluoch Mboya, cheza Faruk Shikalo, daka tena kuganda nao Faruk Shikalo. Upewe nini Felix Oluoch Mboya? Mepoteza sasa, kimbilio zuri Vincent Ondabu, leta chini kwa chini kule, ameukosa, hatari ile. Onchumurigelia nara inakwani gitikurwase MSI manye chigosori kurendeta itenta poka sense mendi studio egerete kole manye Jumatatu ya lero asobwa monere Josephat Hamisi. Yes. Nakiwair. Waira vya Victor. Naikira. Karibu sana. Wasale goro to baka. Mbaso alioka. Maite. Nyomba nero koso anu bwoba ndetingwa na mange waira vali. Vali no zero by the way. As kwenye bayae na tabanga to kwenye bancho baligiri. Singing choye bitango bitale koba bigo tangeka. Tare koba amona into kurende emeye Jumatatu kubwatia tuchikoba tugusanga amone acha nama ya gorwasa acha nama ya debility ngo nama ya jigoba gago turigeria amina wabiganto ara ikyombekeria kia FKF area ya nyarakoba ge korata igitikeria gia Gusii Stadium igaitabira nanga kenyere koba a conditioning ya era chikoba ge kwene kianga ya nyarakobe kwarigania chigosori hanene chitimu ya Shabana echikoba ekogosori yanka osori abenta ngari kigima agetene weekend ire moto wiki yes ngagetenere chikoba abo amashabiki asobonge ntwaroche omorikyo monega gusaba abantu baesoke korende egosori weekend ye ngagete Shabana niwe yakorete gasingia maitase okoba away game andobe kechigoli bere onyiro likorusia abanyanyimbo bubuyase getiki abo gyanka tarigasiraisi igo. It's a congratulations to the team, at least tuachakirende league no buyi na ne point yeyemo
kuyena witonga nkolinga ntochikogendera na that spirit lakini that spirit yogo draw spirit triple point isato paka omoelio anene bonekero maitekero len kamisi nonya nonya basongo mba maitekero batebenga feel at home. All right. Onekero bagocha go feel at home, they make sure nga kingo feel at home bale na ndebo yigo baine kingango to abale chigoli. Marasane timu ya Shabana to yeganereti amba yakurende naroche umusi gw'ikiburaburu kinye tukaba chikwenekiwa ya sure sokoligereria bagotabanga police service na category getere so disciplined so abange babo kero kende nabo babegete birenga byabanga abatyotereria betimu ya Shabana na beranyarekana nabo babwate amaberera gete bakareta kiburaburu kagete eburaburu yunigo ya negative maiga egoli ya kabere ya timu ya Ulinzi yatebekanete gutwara ubututukane gute no nyene kere gosori yaera tembare ba kware kubori omonto oyo kwa mubori ngaki yaera ogatebi Shabana ibere eli Ulinzi ya moyo ndagatebi ni ibere lakini bagachaka kwani ngane iyo bagateba ngane chigori bere asibere igo no nyene ase okoene kinga ase refereeing ntobwento twara some clarity ngagitense ya Kenya boniga Premier League umete KPL to ikira se birengo tobwente gutwara VR yamurika kigima twagenda twa confirm egere chiburaburu bunecho maitekero fans ba confirm ringa ya yegere farinja agenda akangalia kale kakisanduku confirm abo bagutulia korende no gusaba boy go chia sama shabiki asinge njogo saye bintu maitegari keraso rase mu nyanyimbo ba mweko kurutachitia gas na mangana rabasaba ko mu kigima igo aba tyotereria gusama shabiki nyara koba amatwera rukigima maite ingane manyeti na kiako yana kiwaiga twaruje Victor iria chigosori chire cha regional na national ichenya tokoba chikwendege wasi school secondary me county ya Kisii oinoro na rochore ngomo chando omonene kigima umaithikiro yo mago shauteria ngugari kivia kerefari watoneire na bintu binde apogo chikware to botutu kanukigima na andekero kende kwanyoranga erefari nere munya bantu na munya bantu at the same time amisi chigosori nche bwate umungusoye no mogokoye ekero mogoko gwichika wetania kerengo no bono konyora mbaro bacha gutiotereria subya ande mbaro bacha neganga yabo maite ekero orine kirecha kia utabugati ase ogoge explore ogoja kwacha kwagetuguta gocha geti. I think it was not a very good show and ase chikosori chiriche school chi secondary na there should be discipline ngokwana nalinge nababwatani chinga kecho twale ku cover those sports ogatebanga bono onye abeyo chikoene kiguga singe following era se chigosori chiria nigere nene no nyangweta ninja National Super League na Premier League chiki chinene yakere bono to allow abanafunzi singe chisikosori chine chi abanafunzi to abali nali bakalio gochorro twa invite crowd yasari. So if we are not going to have systems everything change it's a good thing that the county ya Kisii ya sukirie birenga ke so that babe ke boundary elinga iga bono mashabiki tari go so agocha giti egerasari go so yasinge nchuchiko so lichinyinge cyari go tenena singe ncha mashabiki kero kiende mbata gite gutiotereri tumba bwa tiburaburu lakini no abatene inega ase line tari angene ase line one lines mani awende go tenena mega line oso ege team ibura sana tonago semerenga Victor na twarore some teams chia lose ilo bugwa ase okoyego watuege susuronga neriria abatotereri baino babisibie bakatagenda magena na kero kende mpamanyete batiotereria barabia ke kwanyanga nonye timu ya nyara kobage kwene kigwa abagwira kini baba penalized twarore boigo anena chi timu echinne cha Kenya Premier League ndoro che timu echinga kigete timu ya Gor Mahia na boigo area ya Taska Gor Mahia kagete NFC Leopards banya ko bakogosoli ngi chintunda isatoiga amashabiki atayo boka abagosoli boka barigeti ama technical bench ndori nagosemerenga Premier Shabana ndogo chiko bato gwikira ekerengo buna ekyo amisi ase league ya EPL liberera ndiro linyinge sana igoromba libara litenchara ase bautanga wanaekeza kwenye kamari
bakateba nga kuruma watangai beka kicho cha komboli beka kicho cha komboli mangoro bono wakirwesi mikanya roli metiesi beka kicho bakabekera Man City kichwa abandi bakabekera Arsenal kichwa lakini amangana agachaka ko ngari timaiti no toratangaza musimamo obia lakini the feeling out there timaiti usakwaro de memes bachorete timu ya Arsenal engima wakanyebeka se goal post ngama yakayo korwesi ko makosori ya mara ono tigato so ye goal post but it was great defending Arsenal niko yakoletega singia kwa nekinga ngotemere ko bwaterera ubuibu abo bwichi buri beraseyamo kolinde mangana techiti ko babera buya etakayo mwelio bakanyora nga basalirigwe ngana nere John Stones akora mangana ko ba 2-2 mashabiki kormambini gari inbox yang nenga Sultani utakuwa nitinga ni yuma ikubaya alena ketiwa se semo elia kero kera chiti mchiro kwa gichanya to bachiko gosoni no to machibu ase litkolegoro to bwate gosori gati ya Brighton amona Nottingham Forest konde gwe kabono timu ya City ligi ni changa bado lakini no bale sobra iwe ligi na point 13 Arsenal no batigale ko base libagalia kane ne point 14 tombolinga nga Manchester United tole because of public demand lakini nateba kwa ikugingo na roro bwe timu ya Manchester asileta mumanyi kubisa mujiti cha kiogoro kongomera njerondo ya Mrs Kangweta tole sina manyanga anyway mumanyi ligi ni changa buna naika koteba mapemo buni anateba ntaracha so Man United chiria bagosoirie ne chiri batara gosorie chibatara gosora chiri chinyinge kigima igobono bado nafasi bado ya kufanya na mukena kwa nekinga timu yenye ko bagekwira ogubina mange Victor tonyara ko batokomurekera hase emanye Jumatatu bati umugana narororo oyo mwase yonsi ngagite onyara ko bagunguna mono kigima oyo onyara ko bagukurigerwe gubwekano amara muriki oito Dipon Asana umusacho yo mukubiri myaka yigatwa Dani Basimugire yo ni gare umuiburwa bwasemo ya Bonyando ogiakomu ime ya Bonchari so mako 2017 narakobaga kubwatani wa amona omubasukano tale mubasukano kwenda babebwa bakanyara koba bakumusaga na cinga kiyarenga ko bakwenda simirimo yaye igarenga omonye w'ikigari bakamuita kongima uri umutuga iga na asomugongo bakamusaga na bakamuita igiye gukumya umwanchoye akagenda ose agatamekera rocenga bono ore maire amumwa bakamuchira akamuya tamuire tisobo akamureta tariare na gasitore sese mwenye mataro akamukombo ere nyumboro agakana erenti umakumugima akagenda nyuranga abono niko musacho yo atabwatiri bagali gotara tamaitu kubwatika nenchira yenda abune to mugonguria nigo akwerera nigagutarira kitwari chisturi kitwari gire muganuria yakubekeye mu mutu yende mutu unagusuka kwenda naonye kebara no muchando yani gamenyete katesi yaba Samaria baya au bara bamate baye bakomwenye ande bamwanura pono ningana kero kende na rigeria Victor naranga mwanje bantu timado sentu bwato umanya bantu imeito kero konyeranga no muiburi kuimukia mwana oyo chumutu buta nseno ngote abalenga mwanya bantu kagwanchite lirio oyibwengecho sengencho uno monia uso monshria bwe chigali umaitamisi you make a profit eko sustain in a month so timanyeti how we can judge it maitina ro ratebenga nino na ro get masina bora nyora motetinga ki njoma itena wakana ye nyomba muti nyombo mwakomogima bona ero beli bone bange ngosamo tebiga endagera onye nakanire nyombo mwakomogima ndagera nere rajensi nyibona ekabega ago umupaki hapo so I think abantu ngorate abaliskaga nga ubwanjani neskamu tali bwanjani buwa kabuko umerana no monto asike posani no nye family umusingi oli toko develop being built on love I think a community ne bwende ko ira natuligelinga what really asengencho muntu yenye ndiri anyore to mubaso kana uyo umerante nabandabu aganya kitali ya gwene nangana mangana magoto nanga nduli ko nyakwanira kwanza
Tunda gose meria sokoboria kuria kwa mugire ngaba samaria baya banyara ko bagweso ke mubwatesi birinda nyara ko baga konyora obobwenia bwabene nyara ko baga koirana asemeremo ya kawaida. In fact nyara ko baga tanga tari nga ombwato muchando monene no mugongo buka uyo nchandete nyara ko bagi konyora obobwene kira bongwira na se emeremo ya ne hakira litiko nyara ko baga kwirigire mate kuragire nero muntu ku January mpaka December negasianko kegima hande no nyekare willing ukuragiria misi onye kwanarite gwekorera gukororanga na muchandire sana. Alright tumete gutara senchira yemi tanda umbaroro kero kende bagento ko tubatimira ko kurwa sensemo ya Facebook tubate Dolin Kemunto Mwenga awatebanga nonde live kurwa kibirugo kama kawaida botkobiya abaralia baminto na abaligelia bonzi botkobiya boigo Dolin Kemunto Jeria Kirbo from Manama Bahrain Kingdom all the way to home Kisii County. Mocho koroge sale atebanga he tumaido say he or say she lakini mocho koroge sale is getting us clearly. Claudia Kens atebanga watching you live sense moyende baraba atebanga Narawatebanga hata wewe unajua Haaland anafunga tu timu ndogo ndogo. But the bitter truth is tena wataenda home trophyless. Yakoro kuanga engineer Mogaka lishabikiri nene sana ria timu ya Man City. Awatebanga onye Haaland ndio bigete goal. Nigo manye timu inenke. Biora sana manchomori gereria por muragwa nera kurikisa mjaso tumugiran era hani gagotebanga tige serikali nyara ko bage bategerera ikirero kia abaigeria be university. By the way don't know bale ase omugiro ngemeremo by the way itkulia rero mbar teruchitia gasi sana ime county ya Nairobi batabanga actually we submitted ma payment notice nga ngwenda tole korobekana moche motoe oburendi bwisaine Amisi bana nuwa obole ndirigo wachari nechitiaga baba gotubara ni bwari kigima amisi ngegete losses to komeki ase country nechi nyingi mono sana echi serikali yegwende kobeka basics tu which avoid because boniga ekero bakoro mugiro amatuko ya gosoma guchiari usuki kumutu abana funzi ba university bunamanye tabange babo bagosoma pema gose bagosekera masomo achakire bagenda ali amisi quarantine nyumba ya wake sabunga ase the next 3 gose 4 months budget ya semester ya rent yenganaiga bono ase boni ya masomo taracha kasingincho mugiro bakoirana semester nelieri torochi ba extended goragera bali so those are a lot of losses elia mwananchi wa kawaida ako inka instead of serikali wente kuimukia getambukero make sure nga ya imukirie amangana ayo asense ndendo che mbara abalige tabange kurwa sense mo ya SMS kalende tiga kwande gora Wycliffe Mose buongon Wycliffe Mose kurwa nyakoe na otobaligeretie kuika omwelio nindoche ndokurukunga Diana amo na nyanchoka no baligeretie ya masemo bono sa bosokanoro ne kigugaria manyeta abanyanyimba bane gotakana bari kumnyokyo monto epigipigi imugeti amarwa anyway I don't know the best way ndoje toye kwanere nga na kibanyanyimba bwende ko bana barabu maiso ande timbaro cha somo gano yibako bori ne tirimbago ora kera baro renga maba kore karire bakoro koro batebe ni mutwale ko ba tokoba minyokyo mancho mori gire tikato kera mbia mana sokorenga kwajara ko kubatia emerobeli twigeta senikia ndize TV kati abo emanye juma tata mane emerobeli hitogenda ko batu kwareganira sekerenga kwaneke ngonyara ko bogwesemya kwemanya abo igo kwego kia chise mirongo ibiri na inya matukatano na bire wiki asa yonse umuncho murigeria inyoranga naboko yakora ase okwemanya wesemya na kwego kia ase okwesoma ase website yetu ya www.ndizitv.net wetrase moja Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News amisi ngana nere neba maite mangana a mental health abeira makongo sana and I want to in that note to give my condolences kwa rasu mutandao sana sana mwenyarukana ali wa a doctor onyara kulengana na roboti batabanga nigeru setyo moyo akurukunga
Dr. Desri Morao Bogi, a very close friend by the way, and to the family of Mama Margaret and Mzee Bogi, we want to give our condolences. Na gusabanga obwene bunyale gosoka na wigo tugusabanga na intwe tunyale kulindana, so that if it's an issue of mental health na suicide issues tunyale kwene kinga twakinire twensi asobwa amamisi without losing anyone. Nyargo to gosoka to kwanire mbaro bagosoka bagotenga na ingende na bible na bantu boigo bagwato bwanyo tuyasoke twakwanire ngane uri turocenga na bwate birengere na mangana ndara chikoba gakomwirira kore ayara mabekigima omukwanire nako batokwanike nero nyale ko bagonchereria chimbwa ne birengere byekero kende bira mwirire anyala ko bagakorusia obogi mesa moya kabiro nyala ko bakwerekia bona gochere gwetera somonwa bwa ebimanyererio nigo akoro kwa Lydia Moseria na gorko Josephat Abesi Sara Mumanyi nere oene kinga chibicha nilio gichago ichire ase enchira abene toko ina lingambo yemono aso ko ira chinza chao naye ko yaligereria ayayiga yemanye Jumatatu chinza isato ase obwekerano ile tena ngoro kwa Victor Sultan Wangi unabotambe ipo siku endelea kuzidishania.